Chenjezo langa mama uno likupita kwa Lazarus Chakwera ndi nduna zako kunena kuti meeting imene munapanga zulo imene mwalengeza imene mwakambirana kuti mukufuna muyambe kumayenda m'mashopu mwa anthu a business komanso nyumba mwawo ndi cholinga kuti mukayang'anemo ndalama za forex imene ndi program yopusa kwambiri ndipo ngati simuyichita handle bwino programu imene ithawisa ma investors mukumbukire kuti ziko lanu ndinu anthu opempha azatenge amene china chilichonse mmadalira maiko akunja ndipo tithokoze anthu amene wa business kuchokera kwa anthu amwenye azungu ena ndi ena komanso anthu ena ochokera mu Africa momuno ngati ma Burundi amene alipangisa ziko likuti economy yache imene mwayiwononga nokha koma economy inali bwino kwambiri anzanu ambuyomu kuchokera kwa Bakiri Muluzi Bingwa Muthalika Mai Joyce Banda nzima itu kuzafika Peter Muthalika economy ya ziko idali bwino Amalawi amanjoya koma inuyo mwayiwononga economy nokha chifukwa chokuba ndipo mukamanena kuti mufuna muyambe programu yanu yomayenda kumashopu komanso kumanyumba anthu ngakhale usiku kumafufuza ati makobiri ndi chimozimozi kumawauza anthu kuti mikozo iyi ndi yanga koma manyiwa si yanga izi nthu mwazisokoneza nokha kumbukirani kunena kuti mutalowaso 2020 munaliso ndi programu imene mmaba ndalama mwa maburundi munapangana kuti mpeze ndalama zogulira magalimoto mwagulagula magalimoto mwabayiba ndalama mwaba makontena mwaba millions ama Burundi anthu osalakwa anthu amene amapanga mabizinesi yawo mwamtendere kukhala bwinonso ndi Amalawi kuwalemba ntchito Amalawiwo leronso mene mukuyandikira kampeni mukufuna mube ndalama zina ndalama zake ati mukunamizira programu yokuti mufuna muzipita makomo mwa anthu mashopu mwa anthu amwenye ndi ma Burundi muzisakasaka ma US dollars